Keyboard ibheke 2002, don't know what happened, and nezipika zikhali kube khona nje. Siyaxolisa, but kusasa sizozilungisa yonke into. I think ikhona into ebebeyisebenzisa phaa ekeyboardini ebenza ikeyboard ibe ngathi ngondiyayiva ngoba it's a pure 09. Amen, hallelujah. So siyabonga kakhulu, bathandekayo. Into ebalulekileyo ke nehloniphekileyo nesanelisayo ezintweni zonke is the presence of the Lord in our midst. Bukhona bukaThixo bugqitha yonke into. Hallelujah. Amen. Yes, nina nayo yonke into, niyenze kakuhle yonke into, but uThixo xa engekho kuba buhlungu, kuba lilize. Amen. But it's good ukuthi ezintweni zonke sive the presence of the Lord. Hallelujah. So nanso into esivusayo nesiphilisayo. Siyabulela kakhulu, bathandekayo. You are welcome in the presence of the Lord. This is our day 4, Mvuselelo. Tomorrow it's our day 5. Usisigugu ebesendleleni, sekefikile already kwelicala, kodwa ngisho ufikele kowabo because WhatsApp ulate kakhulu kowabo kulapha eNtabankulu. Amen. Amen. Tomorrow ke uzawusijoyina sisigugu no uzindela notata uThwala. Ufuna ukuyenza lo announcement ukuthi let us come and let us come early, because tomorrow sinabantu bakaThixo. Uzindela sizomnikeza ministerishe, nosisigugu sokunikeza aministerishe. So inkonzo yethu ngathanda ukuphuma a little bit later than our usual time, but ngeke kude kube later than u-10. Amen, hallelujah. Bake baba late kuzoba ku-10. Amen. But sizozama ukuthi, kodwa ke sifuna nje ukuthi abantu bakaThixo basuka kude, bayaphangela, abakwazi ukuza phakathi neviki. Amen. So ngifuna xa sebekhona sibanike ixesha elaneleyo. Please do come, do come. Ngizocela baba uMashika just nje xoxe xa kuphuma inkonzo noCelas noNelly, just sibe ne-brief and also our worshippers siba ne-briefing nje ye 2.5 minutes, 2.5 minutes, so that we prepare for tomorrow ukuthi sizosebenza kanjani, because tomorrow we're having a lot of guests. Tomorrow sizoba ne-guest worshippers, guest MCs, guest speaker, everything. Hallelujah. So we need ke ukuthi sibe prepared, also silungise nendlela yethu yo sibe system yo usherisha so that abantu ba usherisha ngibonile xa kunikelwa. I don't know noba ipassage yethu funa sivule or mhlawumbe sinikelise ngeorder yokuthi kuqale elinye icala kuze elinye icala so that abantu bangagilani apha epassagini. Hallelujah. Sakuthi ubishop engena bangagilani abantu apha epassagini, so we'll have to baspende ixesha and plan into ezinjalo. And also nesound yethu, we'll plan ukuthi tomorrow sidibana nabani ixesha ukuyiconnecta on time, because kusasa kunyanzelekile ingasenzeki disappointment. Kunyanzelekile kusasa, it's a must ukuthi iqale kakuhle, and it's a must ukuthi xa seyiqalile i-service kungabikho nto ezothula, izoyothula xa kuthiwa amen, kuvalwe inkonzo. Amen. Amen. Kusasa we'll pray for that. Amen. And sizawuzama ukuthi siyenze uba yenzeke kanjani. Amen, bathandekayo. Amen. And also our worship team tomorrow funeka izohlala ngapha, because worship team silwa ngayo. Uyabona, funeka uyabona ngoku xa beflathele abantu behlele emvani kwenu, kodwa nizi-worshippers banganika i-2 feet spiritually. Abantu abangotsotsi bakwamoya, abaphala bamoya anganirobha, so you must be alert and face. Hallelujah. So that i-victory yethu iqala apho kuni, i-victory yethu. So tomorrow funa ningasuka mhlawumbe xa kushunyayelwe, but during the praise and worship funa sibeke, sozibeka izitulo apha nezimonitha sizazifaka so that zinifite, sizazifaka ezimonitha. Ngicela kusasa sizohlala kwicala i-worshippers. Amen, haleluya. Also sawukhonza, abathandekayo, uze ungaleqanga, ungaleqi ya. Nathi sizophuma ngo-10, I promise you, ya, okanye 9:30, but ayizude kubethe. More than u-10 siselapha. Amen. And then Saturday sinenkonzo ka-6, morning devotions. It will be izoba i-devotion, izoba ijonge specifically nomuntu ozobe efundisa, i-guest yethu. Ngeke umuntu asuke kude, bathandekayo, avuke eze apha ngo-6 thina singezi. Must come. Ukuhlala ebhakazi nokuhlala enhlavini, funeka uba unamoto uzolala apha edamu kusasa, uzolala apha. Banintsi abazalwane, cela indawo yokulala ulale, uzolala apha ngo-6 nje, ngo-6, ngo-7 funeka sikunike umuntu ozoshumayela. He will equip us kwi-intercession ministry of prayer, i-watchman, and then ke sibe nexesha lokuthandaza. But ngo-8 funeka seyiphumile laa nkonzo so that nge-9:45 ibe siyayivula, ngo-9:45 elandelaneyo inkonzo. After leyo kuzoba khona ekathu. Amen. Mhlawumbe singaba nayo nemvuselelo nje, just 2 hours from 4 to 6 imvuselelo, sivale on a high note. Hallelujah. Yes, bathandekayo, so ngiyacela size sizokhonza, uxolise emngcwabeni kophinde kuswele omunye umuntu umngcwabo. Abantu bahleli besweleka, abayeki. Ngasemtshatweni uxolise, uzokhonza, umtshato awupheli, abantu bahleli betshata. Naba no Mr DD baselayinini, so imitshato mininzi, ayipheli imitshato. So bathandekayo, please, abaye esikolweni, abantwana besikolo, attenda nje eza class zasekuseni. Xa niphuma nikhutshwa ngo-12, ungayi nasekhaya, uvele uzahamba nge-uniform. Hallelujah. Uvele uzokhonza. We spend the whole day here in the presence of the Lord. Asinanto ezininzi, kuba i-worship, kube lilizwi, worship lilizwi, worship lilizwi, zonke ii-service zethu. Hallelujah. Amen. So asinanto ezininzi, sizokhonza uThixo wethu. Hallelujah. Amen. We trust God ukuthi will be equipped. Sinabantu bakaThixo abancedwa kakhulu nguThixo ukuxhobisa nokuvuselela abazalwane, nokutitsha abazalwane according to what God is doing current, about the current moves of God, because into embi ukukhonza uThixo umkhonze ngento awayeyenza ngo-99 kodwa sekedlulile kuyo. Uthola ukuthi you are moving ngento uThixo angasamuvi ngayo, so you need to be aligned. Ukhonza, it's not only ukukhonza, but kufuneka ube aligned. You must be tuned kwinto uThixo ayenzayo ngelo xesha. Hallelujah. Amen. We are not just nokushumayela, it's not about just ukushumayela, ukhila umathe ushumayela, but you need uThixo akuncede ukuthi yintoni uThixo ayidingayo ngeli xesha. Everything, yonke into, konke ukukhonza ke kuhamba kanjani. It's not about ukuvela ukhwaze ube une-voice yokukhwaza, but you must be aligned. Amen. Amen. So alignment is very key. So we trust God ukuthi kule weekend uThixo uzosinceda. Come, don't worry, we will try to provide into ebu lunch noba i-food. Bathandekayo, ndivile usisiveza ukuthi sino zero budget, so le minikelo sizamela ukuthi sibe nayo i-lunch, i-break esinayo, abantu bafumane noba ngamanzi. Amen. Abazobe bekhona, then i-guest zethu sawuzama ukuthi zona noko zifumane i-meal epheleleyo, bathandekayo. Haleluya. Amen. Abantu abazobe besuka koMthatha, koMatatiyela, koDurban, bazobe bekhona apha, ko-King Williams Town, bazobe bekhona apha Saturday. So and izoba buhlungu inhliziyo yami ukuthi la Saturday ungavele sikhonzise abantu baseMthatha, bangabikho abantu baseMount Eliff, bathi baye emngcwabeni. My heart will be broken ukuthi sikhonzise abantu baseMthatha kuphela, thina kweziwe kubo singabikho. So let us come here. Please come, worship us. Come, kuyahlabelela ebandleni. Come, there's something I want, funeka sikhonto esizawuxhotyiswa ngazo, bathandekane, sizozifunda. If you are a prophet, ungumthandazi, intercessor, okanye uyastrugglisha emthandazweni, oke wathandaza kusathandazeka, kusenzeki, wakwade uvuka Thixo ethetha nawe ethi thandaza, uthandazela abantu, umise ingozi, umise izinto ngomthandazo wakho, but wabetheka, wadinwa, wayeka. Yeah, this weekend is very special for you. Please come, make sure that you are coming. Egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Yes. Also sizophinde sibe nayo enye inkonzo bathandekayo emoyeni wamandunelanga neveki khawuleze ziyaphela, so we will soon organize inkonzo for a weekend noba izawuthatha iFriday or Saturday only, between June and July, but soconfirma kuthina baseMount Eliff. Khona igroup esasiyicreatile, I think past 2 years. Umntu waseMount Eliff funeka abe khona kulaa group because xa sizoba nemvuselelo siqale siyifake phaa. And also qho nge-month end siyathandaza, siba nee-prayers ezisenzayo apho ke kuvuwe ngo-12, sithandaze sisebenzisa uTeams, uGoogle. Just ungene phaa kuGoogle, ngo-12 siyathandaza, sisebenzisa i-social media ukuze bazukulwanini ngokuquvana abazukulwane bakuxelele ukuthi ihamba kanjani le noba ulikhehlekazi funeka uyazi le nto. Technology funeka siyichane, into ezininzi zenziwa ngetechnology. Soba ne-3 days end of March, soba ne-3 days end of March apho sothandaza khona qho ngo-12. Kula 3 days siyavuka midnight hour, midnight hour prayer, ngo-12 kuyotsho ngo-1 siyathandaza, ngo-12 kuyotsho ngo-1 siyathandaza. And phaa abantu bazorobha ngoba ke kaloku singabaprofethi ngoku, ungacinga uba singaboni ngoku, siyabona abantu baya-unmute iimayiki zabo balale, asete i-alarm ngo-12:45, ivusa aphinde avuke. Ndifuna uyivule imayiki mandikuva uthandaza pha, mandikuva sendiva umashuka yedwa umntu othandazayo pha, ndiva abavakali kuosisi pha abathandazi. So bathandekayo, we must pray, we must pray. Hallelujah. Kanti ke ngamanye amaxesha ezi prayer nje basizenza virtually, ngamanye amaxesha sizozenza sibe ne-Friday ozoba yi-night prayer, but akuzude noko. Bethu 12. Kube ngu-6 to 6, andizenzi zanto zo-6 to 6, but ezankonzo zo-6 to 6 azakhileki kuwo. Xa sine-night prayer soyibeka ku-12, amen, enzela uba abantu bavuke baye emingcwabeni, abaye emingcwabeni, abatitshayo baye ezikolweni, nabantwana besikolo baye ezikolweni, but sizolentoza. So uba ungowaseMount Eliff, make it a point ukuthi udibane nosisifezo okanye nomashiqa, aku-adde kulaa group, or no-Abenathi, nam for that matter, ndiku-adde kulaa group because that's where we make our announcements. Hallelujah. Cela ke sifunde izwi lenkosi, sizothandaza. Ibandla, it's very important ukuthi si-emphasize, si-understand ukuthi yintoni ibandla. Amen, bathandekayo. Amen. Itheme yethu kule mvuselelo ithi "I will build my church." I'm trusting God ukuthi our guest speakers will elaborate much on that. Hallelujah. Amen. Will touch much on that because abantu abaninzi balost, babhidekile, they don't understand uba yintoni ibandla. Abantu bacinga ibandla no-church A, no-church B, no-church C. Amen, amen. Yeah, Amen. kanti uJesu uthi, "I will build my church upon the rock." Uthi ndiyawulakha ibandla phezu kolwalwa namasango. It was for the first time kwimpilo kaYesu ephila ehamba nabafundi bakhe emention igama elithi the church. Uthi, "I will build my church upon the rock." Uthi even the gates of hell cannot prevail, the gates of hell cannot prevail. Uthi "I will give you the keys of the kingdom." So kuthi abantu who are in the church, they must sustain, they must be having i-keys, kumele babe nezithixo zobukumkani. Le nto ethetha izithixo ithetha i-authority, ithetha i-dominion. We are the people of i-dominion. Kumele kwenziwe abantu abane-authority, abane-power, amen, so that singabi ngamakholwa nje ngokutsho nangezambatho zecawe, sibe ngamakholwa but uthole ukuthi we don't have i-power, asizishift izinto. Sifika kuvalekile, kuqhubeke kuvaleke. Sifika abantu bebotshiwe, baqhubeke babotshwe, because sijoyine icawe, sineecawe zethu, but. Asinawo amandla kamoya, asinayo idominion. Ithi iBhayibhile, uThixo xa kedala wadala zonke izinto, uThixo xa kezodala umntu wathi masihlale phantsi, wabe sekesithi masenzeni umntu ngokufana nathi, simenze abe nobukhosi, simenze abe namandla ngaphezu kwento zonke, ngaphezu kwento zonke, then nangaphezu kwento zonke is inclusive of the enemy, is inclusive of the devil. So xa kwakuthiwa umntu abe namandla, abe nobukhosi, idominion, because xa sowusindisiwe igoal yidominion. Amen. I-ultimate goal yidominion, uba maside sibe nedominion, sibe nokongame, sikwazi ukongamela, sibe nepower, sibe ne-authority. Ipower ngeke ube nayo emhlabeni ungakhange uqala ube nayo in the spirit, because ubomi is spiritual. Ubomi bumanipulathwa, buorchestrathwa ezweni kamoya. Zonke into ezenzeka emhlabeni kwi-physical realm zisuke ziqulunqwe ezweni likamoya. So if asinamandla emoyeni, kulawula amagqwirha, kuphatha abathakathi, kuphatha ii-agents kaSathana. Amakholwa akanastamina, akana-spiritual muscles, ngabantu abaweak, abantu abaweak, abangondlekanga emoyeni, ngabantu abangena-understanding emoyeni, ngabantu abangena-spiritual muscle. You cannot command power. And then uzawuthola ukuthi iterritory imanipulathwa ngamagqwirha, ngamagqwirha nepower, ngamasatanist, ngusathana onepower, ukuthi noba zinganintsi icawe, but as long bengenamandla, as long imithandazo yabo ingashifti into, ayinyakazisi into ya. So zonke into ezenzekayo ziplanwa ngusathana, kuhleli kuphumelela iplan kasathana, but ibandla likhona, but alondlekanga. Number two, aliphaphamanga, lilele. Ibandla elileleyo soze limnyakazise usathana. Ibandla elileleyo soze liyoyiswa, liyoyiswa ngamasango ehadesi, njengoba kuthiwe amasango ehadesi akayoyisa. But xa silele, ukulala akutsho uba kuvalwa icawe. Abantu bayalala kodwa besiya ecaweni every day, every Sunday, baba scattered around, ngulowo nalowo uyakweyakhe icawe, but uthole ukuthi balele. Ukulala akutsho uba abantu abeze ecaweni, abantu balala, but ukulala kungabikho aligned nento uThixo ayenzayo. Amen. So i-ultimate goal after umuntu esindisiwe, i-salvation iza nokuxolelwa kwezono, and then i-salvation ikufaka kwi-kingdom, ikuxolelanisa noThixo. There is one God, there is one mediator between God and man, man Christ Jesus. After uThixo uxolelene nayo, then you must be transformed. After i-transformation, you must be aligned. After i-alignment, you must have i-dominion, because igoal kaThixo ngebandla, wayezama into, wayefuna emhlabeni kube khona i-entity ezawubuyela kulaa nto wayeyidalile, wayeneplani ngayo ngomntu, because xa wayidala wayesithi masenze umntu ngokufana nathi, simenze abe nomkhosi. And then iBhayibhile phaa kuchapter 26 27 imentiona ii-regions ezintathu, ithi abe nobukhosi phezu kwentlanzi eziphantsi kolwandle, abe nobukhosi kwiintaka ezibhabha esibhakabhakeni, abe nobukhosi kwizilwanyana and all crippling things ezihamba emhlabeni. So that was so prophetic, because uThixo ngeke acomparishe umntu nentlanzi, ngeke acomparishe umntu nentaka, but wayesazi uThixo ukuthi eziya ndawo zindawo apho uSathana azawumisa itrone yakhe khona, i-agenda yakhe ayiqulunqe khona kweziya ndawo. That's why amasatanist aphantsi kwamanzi, kukhona abathakathi aba-operata from phantsi kwamanzi, kunabathakathi aba-operata from emkhathini, kunabathakathi aba-operata from ezintabeni nasemahlathini. So ngesikhathi esithi babe nobukhosi abantu, wayesithi babe nobukhosi ngaphezu kwetrone kaSathana that will be later established phantsi kolwandle, wayesithi babe nobukhosi ngaphezu kwetrone kaSathana. Emiswe emkhathini, babe nobukhosi ngaphezu kwetrone kaSathane, emiswe in the region of the land, in the region of the land, emiswe ezintabeni, emahlathini. So wayisithi abantu mabadale, mababe nobukhosi. They must arise and have dominion. So uThixo idominion wayinikele ebantwini, ukulawula nokubusa emhlabeni wakunikela ebantwini, amen. So in Psalms 115, 115 verse number 16, or it's 116 verse 15, ithi iBhayibhile, "The heaven of heavens belongs to God, but the earth belongs to the son of man." Izulu elikaThixo, but umhlaba ngowabantu. UThixo wayebanikeza abantu uba bawulawule umhlaba, bawubuse umhlaba, but kwafika isono, kwafika uSathana. USathana wathatha over, wazithatha izithixo, wayithatha idominion. Hence siva uPaul kumaKorinte esithi uThixo weliphakade, uThixo wehlabathi, ethetha ngoSathana esithi nguThixo wehlabathi. Uyaqualifya ukubiza ngoThixo because wathatha izithixo egadini yaseEden through uAdam noEva. So ngesalvation, ngokusindiswa, iplani kaThixo ngebandla ukuthi aenze abantu abazobuyela kulaa nto uThixo wayeyidala, kwi-original intent, the original purpose about humanity kaThixo, ukuthi abantu babe nobukhosi, bawubuyise umhlaba. Bangabusi nje kuphela, but njengoba behlala emhlabeni, bebusa, benobukhosi, they must multiply, they must be fruitful, bande, baqhame. Laa nto ethi qhamanande ayithethi ngokuba nabantwana, aa, ithetha ngokuthi kuphinde kuvele abantu bale nature kaThixo. Ithetha ngokuqhama nokwanda kwabantu abafana noThixo. Ayithethi nge-teenage pregnancy like ayiqhamanilande, abantwana basikele bakhona, baquote ivesi, bathi qhamanilande. Uqhama, uqhamisa ntoni ungatshatanga? Uqhamisa ntoni ungatshatanga? Amen. So iplani kaThixo yayikumultiplya ke abantu who are abane-dominion. Obazalwane, i-dominion, you must have i-dominion, you must have i-authority, you must have i-power, you must have i-power as the church. So xa uThixo ke esakha ibandla, ufuna ukubuyisela abantu abazobusa, balawule, bawuphathe umhlaba, hayi ngokwentando yedemokhrasi but ngokwetheocracy, bawulawule ngokwentando kaThixo, umhlaba wande, ukhule, umultiplye ngokwentando kaThixo, kwanda abantu abafana noThixo, kwanda abantu abalulamela uThixo, kwanda abantu abane-principles nevalues zobuThixo, kungangabantu abane-values zasemhlabeni, kungangabantu abane-values of the kingdom of darkness. But uThixo ke bantu wayefuna uveza i-entity ezawurestora laa nto eyalahleke egadini yaseEdeni. So xa besisindiswa, sixolelwa izono, sibuyele kuThixo, sixolelaniswe noThixo, but it does not end there. The end goal kumele side sibe nedominion, maside sibe nepower. Umntu ozelwe nguThixo ufana noThixo. Umntu ozelwe nguThixo kumele aoperate njengoThixo. So umsebenzi webandla apho sikhonza khona, we should be equipped ukuze simeet istandard sikaThixo, si-operate njengoThixo kwii-aspect zonke. Ayithethi only ikhupha amadimoni, but you must command influence, ngoba idominion yi-influence, ukuthi nalapho ukhona, lapho uphangela khona, but you have idominion, amen. Amen. So ke ebandleni abantu bayasindiswa, abantu bayadisciplishwa so that they be transformed, babe nesimilo sikaKristu. Abantu, they should be aligned by the Holy Spirit, babe aligned, amen. Amen. Four, they must have dominion. So kumele ke xa sikhonza sibe nazo zonke ezi zinto. We are born again, we are transformed, we are aligned, and then we have dominion. Kumele sibe nayo. I-end goal yethu should be i-dominion. Mabaziwe bonke live. Amen. Umuntu abantu abatsha esindisiweyo and abaziwa nje, abantu bayanqwala. They know ukuthi after behlulekile kukhona uhlobo lwaba bantu. Hayi Nkosi yami. But they know ukuthi after bezame bonke, kodwa aba ngeke bangezila impendulo. After befeyile kuzo, kodwa aba ngeke bafeyile, because we carry the glory of God, we carry the light of God. So ke abantu ke bamane bekudlala icawa, mane becaweni benxibe impahla zecawa, bathi bayiloo nto. UThixo userious ngaloo nto. UThixo ufuna ukwakha umbuso wakhe ecaweni, ebandleni, so that sibuse emhlabeni esibandla. Ibandla ngabantu abazolawula, abazodominata emhlabeni ngokwendlela kaThixo, abantu abazobusa, people will rule, people will dominate. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sonke asikhonza kumele sixhothiswe along those lines. Out of the church kufuneka kuphume powerful, powerful girls, powerful guys, omama aba-powerful who command spiritual power. So ke before silawule emhlabeni, kumele sibe kanti siyalawula kwelikamoya. That's why iBhayibhile isithi pha, "I will give you keys. Okubophayo emhlabeni kuyawubopha nasemazulwini, nokubophayo nokukhululayo emhlabeni kuyakhululwa nasemazulwini." Unless we have that power to bind, kubhayindeke emkhathini, sikhulule, kukhululeke emkhathini, singabi into kwenza nje religious, but xa sithi siyabopha, kubopheke nyani. Xa sithi siyakhulula, kucaca uba ibandla likhululile, ikhona into ibandla eliyidedeleyo. Kungabi ngathi asikho sikhona, kungabi ngathi asibophanga sibophile, because we don't have a necessary spiritual power that it takes to command the spiritual realm. Ngoba awuvele ubophe nje kubuqale iBhayibhile wayivithi elikubophayo kuyabotshwa. No, ayinguye wonke umntu obopha kubopheke. Abanye bayacula nje, bacula nje iBhayibhile, akwenzeki next. It depends uba how aligned are you xa uzobopha. It depends iposition ekuyo, number one. It depends i-spiritual muscle, how strong is your muscle, because uma uyabopha kodwa ungamanga kahle, uyabopha kodwa you are not aligned, uyabopha kodwa awuna muscles, you don't have spiritual stamina, azokubuza amadimoni, "Siyamazi uJesu othetha ngaye, siyamazi noPaul, wena ungubani?" It's a waste of time. Uthatha abantu bagcwalisa indlu, uthi mababophe, bakwazi igama likaYesu, balikhwaza nje religiously, akwenzeki into, because aba bantu aba bafile emoyeni, abanapower kamoya, abanama-life kamoya, aba bantu abanastamina sikamoya, abadlala nje. Babethi ngegama likaYesu phuma dimoni, akho dimoni ungalikhupha. Amadimoni akoyika igama likaYesu, as in Jesus, Jesus, Jesus. Amadimoni akoyika igama. Igama likaYesu, it's a mystery, because something, igama likaYesu lili-authority okumele ifomisheke apha ngaphakathi kuwe spiritual. So xa ulibiza, liyi-channel igama eziverbal u-JES, but kufuneka ukuthi umbiza is just a channel, kodwa into ebalekwa ngamadimoni yinto ephuma ngaphakathi kwakho. Ah, ungambiza sonke siyakwazi Yesu, namagqwirha ayasincedisa, athi ngegama likaYesu. It's not about ukukhwaza igama eli, the name Jesus, but it's about awulibiza usebenzisa ii-words ukuze ipower iphume, itravelishe through the words of your mouth, naming Jesus. But it's not about zikhona khona nabantu eMexico abadlala ibhola okuthiwa ngoJesus. So imystery ayikho wegama kwezi letters zi-five, but ngaphakathi kwakho kunento kumele ifomishele ngaphakathi kwakho. There's something that must be, you must carry something. Ya, kumele kube nepower elapha ngaphakathi kwakho, and ipower nedominion azibuyi mahala, awuyifumani mahala. Ipower iyakhosta. Ayingabo bonke abantu abasindisiweyo that have the power of the Spirit, that have the authority of the Spirit. Ukusindiswa kumahala, by grace, but ipower akukho mahala, kuyasetyenzwa. You must be concentrated, you must be disciplined. Ipower, you must undergo the study of the word of God. study of the person of Jesus, the study of the person of the Holy Spirit, and it takes time to cover as a subject. That is why abantu abalazy ukufuna uThixo, they can never take the power of God. Uyawuqhubeka ngokungxola ecaweni yakho, ungxole ecaweni, ngekuweva amandla kaThixo. Amandla kaThixo atholwa ngabantu abadisciplined nabacommitted. Every day afuna ubuso bakhe, every day bangxamela ubuso bakhe, balambele. Baye abantu abalambele imvuselelo, uyojayiva emvuselelweni, but abantu kuyimpilo yabo ebusuku bengekho abantu bathetha njengoDavide, bathe ezinzulwini zobusuku, "I will seek you in the midnight watch, I will meditate about you." Nasekuseni bathetha njengoDavide, bathi njengeqama lidonsela emijelweni yamanzi, kanjalo impilo yami iyakulangazelela. Awufuni uyoshumayela, but ufuna uThixo. Awufuni uyohlabelela, awulungiseleli uyoperforma, but ufuna uThixo abe real phakathi kwakho. Sikhathele ngabantu becawe, sidinga amantombazana azophatha amandla kaThixo, sidinga abafana, hayi abantwana bengenamandla, but baphethe ipower kaThixo, abantu that can administer the anointing, the glory of God, the power of God. God is real. God is real. Ah, ngezabhalwa eBhayibhileni, mhlawumbe sasihlele ecaweni sade sayamkela uba iBhayibhile kubuxoki. Le nto ebhalwa apha siyibona phakathi kwethu, sikhonza unyaka uphela, unyaka ulandela omnye, iminyaka iphele, but iBhayibhile asiyibona isenzeka phakathi. Sigqibela ngokuyifunda, but ii-practicals azenzeki phakathi kwethu. Sikhonza nabantu bebulawa, bethakathwa, sikhonze nabantu bele bathakathwe bephakathi kwethu, sikhonza nabanye bethakatha bona, baqhubeke bathakathe bephakathi kwethu, sikhonza nabantu befe amacala. Akho nto isihluphayo. UThixo weBhayibhile owayephilisa izifo zonke wayaphi phakathi kwethu? And we are content, sonelisekile, as long sikhuphe amatikiti ecawe, as long amagama ecawe, as long iicawe zethu zikhula, noba sikhonza nabantu abanezistroke, noba sikhonza nabantu bezizango, sikhonze nabo ayezangomene zecawe, ayezangomene zecawe, saneliswa yi-membership. There is no power. We need power. I don't know about you, Kathere mna bantwela bhuti osindisiweyo, but when it comes to power, akho nix. You need power. Amen. This gospel is power. This gospel is power. It's power. So we are the people of power. Not only ipower yokuhlabelela, yokushumayela, but i-lifestyle yethu is governed by the power of God. Noma ungena emsebenzini ungashumayelanga, ungathomba ngisindisile, but i-presence yakho every time ungena, i-presence yakho, abadala bayayazi noba bazokuxelela, xa ukhona bayayazi uba awuqakatheki xa ukhona. Nawe futhi awuhoyanga loo nto, uyosebenza, uyokwenza umsebenzi, but bona baphathekile xa ukhona, because kunomntu osindisi, akasindiswanga nje kuphela, uphethe i-presence kaThixo. God must be here. God must be here. Uphethe i-presence kaThixo. We are sibekwe ngabomi apha emhlabeni Amen. so that ubuse kulawule uThixo. Haleluya, amen, amen, haleluya. Amen. So masifunde le verse sithandaze. So we are that generation iBhayibhile ethi siso, esisizukulwana esingxamele uThixo kaYakobo. We want God. Asifuni icawe. Xa senze ezinkonzo, asizange zophinda ipenzi ezicaweni, asazophinda icawe. But amen. Amen. There's a particular dimension of God that we want to capture. Amen. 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 So ibandla linemission, linoxanduva uThixo akanikeze lona. But ngeke liyenze olu xanduva until ibandla libe transformed, njengoba bendisitsho, libe aligned, libe nepower, libe ne-dominion power. You must be saved, usindiswe, because umntu kumele asindiswe, bathandekayo. And i-salvation ayizo-shifts. Bendithethile nayizolo, ndiyayiphinda namhlanje. Ndiyababona abafana baseMount David mane besindisa, mane benxiba, mane ndidibana nabo noosisi nabanye abazalwane simane sikhonza nabo apha. It's the spirit that is attacking the land, the church of God in our land. Nkosi yam. Abantu bethu, they can't rise to their full potential kwi-salvation. Bango on and off, on and off, mane besindiswa, mane beyeka, mane beyibamba, mane beyeka. So those are the things that we need to rise and pray for, because the spirit that is, there's something uSathana ayicaste, ayikhuphileyo njengengubo uba icoverisha abantu abatsha baseMount so that they cannot never rise until ubulungisa babo buphuhle. Nkosi. They be on and off, on and off, on and off. Amen. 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 So ngeke siyenze imission kaThixo until number one sisindisiwe. Kumele abantu basindiswe, uyasindiswa. Xa usindiswa uxolelwe izono. Nantsi imystery yokusindiswa. Ngesikhathi umntu esindiswa uxolelwa izono. Wenziwa ilungisa. Unikwa ubomi obungunaphakade. And insindiso wakho usindisiwe, and I was understand as point ezi-three, because that is actually what is happening ngesikhathi unikele impilo yakho kuYesu. Number one, uxolelwa izono. You must understand uba kuthini uxolelwa izono, kwenzeke ntoni, zixolelwe kanjani izono zakho. That is what you must be taught ecaweni yakho through i-discipleship. Usasandosindiswa, zixolelwa kanjani izono, ukuthi kwenzeke ntoni njengoba kuthiwa ndixolelwe izono. Yes, ndiyayiva yenzekile, but kwenzeke ntoni? They must take you through the Bible, be-unpacka le nto uxolelwa izono, kwenzeka njani, zixolelwa kanjani, bekutheni, bendizithatha phi izono, kukuthini uba ngumoni. You must understand that those are the basic teachings of salvation. You uxolelwe izono. Number two, you are justified by faith. Kwathiwa ulilungisa, ulilungisa ungelenzi into. Ngoku uphakamisa isandla uthi ndiyamamkela, ulilungisa ngoku igazi lisenotywala uba kusela, lisenedrugs, but ezulwini ubona ililungiswa, usisidalwa esitsha. Number three, unobomi obungunaphakade. Zizinto ezintathu ezenzeka ngoko nangoko. Noba uzosindiswa namhlanje, uthatha uYesu, xa uthatha uYesu uphuma ugoduke, ezi zinto zilapha empilweni yakho. As far as the heaven is concerned, izono zakho zixolelwe, ulilungisa, noba abantu bathini, noba emini ngobowebile spa, emini ngowebile, but after wakuthathe uYesu, ngoko nangoko you become the righteousness of God. You are justified by faith. Number three, you carry the eternal life, unobomi obungunaphakade. Ethi iBhayibhile isela lona liza liwalibe, lixe, litshabalalise. Uthi uYesu, "Kodwa mna I have come that they may have life eternal and life in abundance, life that overflow." So xa unoYesu uthole leyo hlobo yempilo. Leyo mpilo leyo ngeke uyithenge endawo emhlabeni. Ayikho imali engakuthengela loo mpilo, akho certificate ezingakuqualifyela loo mpilo, akho education onganayo ukuze uthole loo mpilo. Loo mpilo itholakala only by Christ, and loo mpilo, it carries the fruit of righteousness, iphethe the peace and the joy. Into esenza sohluke kulo mhlaba, we have the peace of God that surpasses every human understanding. Into esenza sibe namandla, sohluke kubantu bomhlaba, ayizomoto esizidrayiva. Bayadrayiva abantu imoto, but bacommit suicide, imoto ingabonelisi. Bayazidrayiva abantu imoto, but bamesaphe ubomi babo bungabi na-direction. So impilo kaKrestu ayibona into nayo nento ongenayo. It's nothing to validate that you are a child of God. Ukuswela kwakho nokutyeba kwakho akuyonto, it's nothing, nothing, zinguzero uba singasebenzisa ukuswela nokutyeba uba to prove uba unaye na uThixo. What tells that? child of God is the joy of the Lord that is operating ngaphakathi kwam. Number two, into etshoyo uba ndingumntwana kaThixo is the peace of God. Romans chapter 14 verse number 17, or rather it's chapter 17 verse 14, uthi ubukumkani bukaThixo abukho sekudleni, luxolo novuyo nobulungisa umoya. So into endichazayo uba I am the child of God, I am the heir of the kingdom, ndiyindlalifa yezulu. Into echaze uba ndiyindlalifa ayilo le shirt endiyinxiba, ayiyo bank account, noma ingakhulu i-bank account, noma ingaku-zero i-bank account, it's nothing to validate. Ayonto echazayo. Into esinikeza i-value, bantu abatsha baseMountain, my fellow young man, what gives us value, it's not the car you drive. It's good to drive the car, ngoba nale nto uba nazo izinto ibonakalisa a certain dimension of the glory of God. We can't be poor. We must not be poor. We are not destined for poverty. But noma kunjalo, into esinazo ayizonto zoku-prove uba sinoThixo. Into e-prove uba unoThixo yi-life engaphakathi kwakho. You have joy ngaphakathi kwakho. You have the peace of God ngaphakathi kwakho. The peace that surpasses every human understanding. That's why masesindisiwe sixolela abantu ababesirepile, sixolela abazali abasizala basilahla, sathola emgqomeni, sakhula sinomsindo, sine-anger, sithi soze sabaxolela. But mhla sasindiswa siyabakhangela abazali, siyoxolisa, uxolise uthi ndiyaxolisa ngokundilahle, ndiyaxolisa ndikhule ngokucaphuke, ndiyaxolisa ngokucaphuke, ndiyaxolisa ngokuzonda. Ever since never wandi-rape, ndina-2 years, ndikhule ndikucaphuke. Kodwa naso usindisiwe, uhambe uyoxolisa, wenza uxolo nabantu bonke, ngoba unoxolo ngaphakathi kwakho. Number two, une-joy. Ithi iBhayibhile, "The joy of the Lord is my strength." You can never be powerful in the spirit ungenayo i-joy. Into kunyanzelekile, you must feel i-joy, into eyivayo. That's why abantu bene-depression, abantu bethu begula, bene-mental illnesses, it's because they don't have i-joy. I-joy is a very important element of our salvation. That's why uDavide xa bexabene noThixo emveni koba exolisile, akomela apho, uthi buyisela phakathi kwam imihlalo, restore the joy, ngoba andizuqiniseka uba ndixolelekile until ndive i-joy. So noba awumva uThixo ethetha, noba awuphuphi maphupho, noba awuboni imibono, but once uve the peace and the joy in your heart, you must know ukuthi God is with you. Noba awuphuphanga, noba uthi xa ndithandaza ndiva nto, ungeva nto unjalo, as long kukhona the peace and joy, then that means God is with you. Ngoba the kingdom, it's not about eating and drinking, it's the peace, joy and righteousness in the Holy Spirit. So siphila loo mpilo ke, mpilo yokuvuya, noba irandi yehla but hlezi ivuyile, noba iinto zihamba, noba ifriji empty but sihlezi sivuya, sinoxolo. Impilo yethu ayidrayivwa zinto zalapha emhlabeni, amen. Amen. Sinobomi zoe, a God kind of life. Sinobomi bukaThixo, sinempilo kaThixo. So xa usindiswa ke, kwenzeke unikwe ezo zinto. Ezo zinto akho waiting period. Oqala nje uthi Yesu, i-salvation ayingomuntu, akho joining fee na waiting twalinda 6 months, 6 months, no. Xa uqala uthi Yesu ndiyakuthatha, ngoko nangoko izono zakho ziyacima. Ezulwini akubonwa zigebenga kuba uzisigebenga, ngabantu abazosala bethi ubusisigebenga, but ezulwini kuthiwa sisidalwa esitsha. Ngoko nangoko unobomi obungunaphakade, the life of God. Impilo ke kuyithenge, abantu abanayo benemali. Impilo ke kuyiyela esikolweni, ayifundelwa, itholakala kuJesu qha, the life of God. Uyise uyamthanda unyana, uziyekele kuye zonke izinto. Ayikho impilo kaThixo ngaphandle kukaJesu. Ungaya ecaweni but ngeke uyithole impilo kaThixo. Ungacula ecaweni but awunabomi bukaThixo. Ubomi bukaThixo bufihlwe kunyaka. That is salvation. So lokuqala, isango lokuqala isalvation. Abantu babemenyiwe abazocula enkonzweni bengasindiswanga, ubaba bethula kahle emculweni e-high school. Yathi le ndoda iqala ibandla, bathatha bazocula, bagqibela becula-ke, balibala, bayi bamemeza, "Simamkele uYesu, Yesu yamkele." Kunababekhaphe umalume babo ababeqala iministry, okhaphe umalume waphethe ukhonza kwamalume, zange umamkele uYesu. UYesu uyamkelwa, uYesu uyamkelwa, uYesu uyamkelwa. Kunabesiyobavakatshela emakhayeni abo, siyobathandazela, sabathandazela, abantwana bathole imisebenzi, basilandela, bakhonza nathi. UYesu uyamkelwa. Awuzile uthixo nxa basukuthandazela, bamamkela na uYesu? Yamkelwa uYesu, yamkelwa uYesu. Baculi nathi apha, kanti wamkelwa uYesu. Amen. Nawe sakunikelisa, sakujayivisa, sakuthandazela, sangakunika uYesu, ayisikurobhile, isikurobhile. It's all about Jesus. Amen. Asikumeme ecaweni yethu, sakumeme ecaweni yethu, sangakunika uYesu, sikuqhathile mntasekhaya. Into edinga kuwe Yesu. It's Jesus. So number one is salvation. Abantu kumele basindiswe. Number two, transformation. I-transformation yinto iqala mhla usindiswa. Uqala i-transformation, uqala ukufana nokufuza noYesu. Ulwela, you are striving to be like Jesus, and i-transformation yinto esizawuyizama ngonaphakade. Amen. Istandard nguYesu, silwela ukufana noYesu. Number two, you must, number three, you must be aligned. Number four, you must have power, dominion. Amen. Amen. So okay, masifunde ke le verse yethu ukuze bakwazi ukufunda. Verse number 9. Ncwadi yabaseKorinte yokuqala. Chapter 3 verse number 9. Yeah, ufunda in-English. Verse number 9. Nasisiyele isiXhosa. For we are both God's workers, and you are God's field. You are God's building. We are God's workers. You are God's field. You are God's building. Okay. Besathetha ngale mission. Imission yebandla esiyinikeziweyo is to spread the gospel. Ukuhambisa igospel. Amen. Number two, imission yebandla esiyinikeziweyo is to transform people to become like Christ. Number three, the mission of the church is to equip and to empower saints for the work of the ministry. Mandiphinde, number one, uxanduva oluphezulu lwebandla, the mission of the church, kukuspreada, ukuhambisa iindaba ezilungileyo emhlabeni wonke, global evangelization. The church have got that responsibility. The church have got that duty. Umsebenzi wethu, number one, is to spread the gospel. Kumele sispread igospel. Number two, umsebenzi wethu is to transform saints. After besindisiwe, we must take them to the process called i-discipleship, i-process ezawubenza bafane noKristu. Yabona, abantu abayazi, abafakwa kwi-discipleship ezicaweni. As a result, abantu abamazi uKristu, kanti i-survival yakho as umntu okholwayo ixhomekeke kwazini uKristu. The more umazi uKristu, as the more uphila a victorious life, not i-victorious life apha esevisini. Iproblem yethu, abantu sibaxhobisela ukukhonza, uba baprofethe, bathethe ngezilwimi xa kukhonzwa, kanti ukhonza sikhonza 2 hours, the remaining 22 hours baphila impilo yezahluleki. Bayohluleka emakhaya, bayohluleka emitshatweni, ba-useless emisebenzini. They don't bring solution, they don't bring light, they are not the salt. Ubutyiwa babo uvakala kula awe ngecawe nangolwesithathu. Ngaphandle you are useless, you bring no hope, you bring no solution. That's why ibandla lingenasidima. Naxa kufika ipandemic, kufika izinto ezichallenge ibandla, siba ngobokugqibela ukucingwa, sokuncanyelwa, kuthiwa fanele khanifanele isithandazele, because on a daily basis, on the normal basis, we don't add value, we don't have. Isolution. Kanti iBhayibhile ithe we are the salt of the world, we are the light of the world. We are not the salt yoba sihlala apha e-support center. You are not the light of your church, you are not the salt yecawe yakho, but ubutyiwa bakho mabuvakale emhlabeni. Isibani sakho, ithi iBhayibhile umntu angasithathi isibani asifake phantsi kwetafile. Uthi ukukhanya kwenu makukhanye, hayi esevisini. Ukukhanya kwakho, hayi evuselelweni, makukhanye. So iicawe zipreparisa abantu uba bakhanye apha, bacule kamnandi kule 2 hours yeservice, baprofethe kakhulu, bakhupha amadimoni. Iright loo nto, but naphaa ngaphandle kumele siphile a victorious life. We must be victorious, we must be victorious. Esikolweni we must be victorious, emisebenzini we must be victorious, in the community we must portray the glorious splendor of God. There is a dimension ngee-dimensions zikaThixo akumele siziveze kakhulu phaa ekuhlaleni. So iicawe zilungisa abantu, zibaprepare ukukhonza qha i-2 hours, then i-22 hours umntu uyehluleka. Yonke into yakho iyafeyila, finances iyafeyila, i-parenting yakho iyafeyila, marriage iyafeyila. The only thing oyiva ngcono kuxa wena bo kunabantu abayi-enjoyayo icawe, ingathi nale 2 hours incinci, because they are only relevant ecaweni, abakwazi ukuveza ubuthixo bukaThixo ngaphandle. You cannot communicate the power of God ngokwesifike sasabi-workplace yakho. You can't communicate the goodness of God kwisphere se-community. You can't communicate the goodness of God kwisphere sefamily. Kunabantu abantu basehlale secaweni, basehlale because uBhayibhile uyafeyila, ibandla lipreparishana. You are not discipled uba uvezwa kanjani uYesu efemelini apho ungakhonza izangoma, ungazikhonzi izangoma, futhi ungabathuli ngokhonza kwazo izangoma, kodwa wena uvezile uYesu. Bathi noba bezikhonza izangoma, kodwa bethi hayi, kodwa mtshana, yiyo le, noba sikhonza izangoma kodwa siyayibona. Bayivume noba bengabakulandeli, kodwa bayivume because impilo yakho yabatshalenja, impilo yakho, it brings hope to them. Awuthi na uvela kuni bakhohlakele aba bantu basindisiweyo, because hayi, hayi ngoba bakhohlakele, because you have misrepresented uChrist efemelini yakho, you have misrepresented uChrist kwicommunity yakho ekuhlaleni. Amen. Mna kuyamilani ndingaba ngathi ndiyayicacisa, ndingumfundisi, but xa kusembiwa ndiyathathwa noba ndinxibe iqabhuntsi. Ndangayicacisa, ndingumfundisi, ndiyeke lonke, ngeke sikwazi uba wonke. Xa kuxhelwa, hayi, ndihleli nontanga bawukhali, ndiyeke, awunokwazi uhlala, ndicela uzohlala apha namaxhego. Ndiba ngayicacisa, no, I'm not a pastor, andingomfundisi, ndiyeke ndombe, ndiyeke ndihlahlele, but ndiyathathwa pha. Xa kufika umzimba ekuseni kunendodaba pha, hayi, andingomfundisi, hayi, awuzukwenzani, kodwa sikube khona phakathi kwethu. Kuthiwa befundisi becawe bathi bafuna ndibe khona because they feel if xa ndikhona around them, they have hope, noba bengasindiswanga, but bayeva uba baphelele xa ndikhona, baphelele xa ndikhona, because there's something abayisensayo, iviwa ngumoya wabo ngaphakathi kwabo uba ikhona impilo kulo mfana, because ndakhona impilo kuYesu. Impilo awudinga nemali ukuze uprove ukuthi impilo. Ayomali esinayo that give us ivalue. Into esenza sibe nevalue, iglory is a degree of the glory that has clothed you. The more you carry glory is the more istress siphela. Soze ube nestress uphethe iglory. Azothini ubengela kwaphepha emsebenzini, uzothina unestress empahla, and ngoku ide ukugulise le nto. Woyikunxiba iimpahla zikwaphepha ebantwini abanxiba iikhabhushi. Tata, ndishumayela phakathi kwabantu abanxiba iikhabhushi, ndishumayele, ndinxibe iimpahla ezenza i-R300 zizonke, usuke ehlamba ukuze eshetini zenze R300, but ndishumayeze umntu onxibe iimpahla that worth 15,000, iimpahla zinxibe namhlanje nje, iskipa nejini, ndimshumayeze. Because ayizoba ezizenza i-value. I-value yethu ivela kuThixo. Funa uThixo. Njengoko ufuna uthi ingxaki yakho ufumane icawe. Wazi imithetho yasecaweni yakho, awukamazi uThixo. Awukamazi. And umntu xa eshotelwa nguThixo uba neentloni. Uyabona i-psychology, i-stress uqala ube embarrassed. And the moment ufika kwi-situation ekwenza ube embarrassed, uzoqala ucinga, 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 ude ube depressed. The moment besona, balahlekelwa i-glory, bazibona uba baze, baqala baba nentloni, bathunga amagqabi bazifihla. But babengazange banxiba aba bantu, babengazange baya kaWoolworths aba bantu. Kuthi ukuthi aba bantu vele babeze, kodwa ikhona into ababoyimbathile that is of the spirit. Something was upon them, something was clothed them. What makes us to have value is the glory of God that is upon us. Hayibo, uciko, sufuna ucikosa, sufuna isiNgesi. I-anointing ayisosilungu, but i-anointing i-presence kaThixo ngaphakathi kwakho. Uyazi uba iindaba ezininzi ziyaphela once uthola uThixo. Once uthola uThixo, ungena akhona phuma, iyabuya ne-confidence yakho, uvele ne-confidence xa unoThixo. Ingozi umntu onoThixo uvele ne-confidence, mfondini, ungayazi uyithathaphi. And awuyazi le nto out of uba ithi andithethi nge-jealous. Khona kube-jealous kuba abantu benemali ungenayo, khona uba uyakuqwebe uqwebe i-confidence. Andithethi nge-defensive mechanism, that defensive mechanism, but ndithetha mna wonelisiwe. You are not moved, wonelisiwe. Impilo endiphila ndonele. Zonke into endisazoba nazo azizuku-adda i-value. I-value sendinayo, ndinayo i-value. Into endizifumanayo ziyongezelelwe, i-addition, but i-value yam ndifumane efumane kuThixo nobulungisa bakhe. Yes, Lord. Yonke into endiyifumana is just an addition. I-addition into engabalekanga, zii-extras. Impilo xa kuthiwa into zii-extras, Hayi, Nkosi Jesu. ingaqhubeka into noba zikho, they are just added. So seek God. Abantu mabafundiswe uThixo. So uThixo ke simfundiswa through discipleship ke. Abantu abalazi ilizwe, abalazi ilizwe. Usisi wezimfonele sebhayi angabo sisa abasisa umuntu wazishumela erediyweni. It's not because abakwazi ukushumayela, abanalizwi, because i-gospel siyi-communicate through the vocabulary of the Bible. Ngeke ushumayele ungayazi ilizwi. Ungaphuma umlilo xa uthetha, but what will give you i-vocab, ikunikeza amazwi oku-communicate i-gospel, iBhayibhile. So xa ungayazi iBhayibhile, ngeke ushumayele. So abantu bethu abalazi izwi, ambethuka abantu. Kusindiswani, usindiswa nini? Uyathanda gqika amadlozi, bangayi bathanda amadlozi. Veza le nto yakho wena, wayeka amadlozi. Ziyeka iibhokhwe zakufela, ithuka iibhokhwe zabantu ngaphi. Bayeka abantu, bayeka. Veza le nto yakho elungileyo, convince them, influence them. I-dominion izakwenza uba influence. Amen. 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 So that's the mission of the church, to transform people bafane noKristu. Number three, to equip saints. Uku-equipa abazalwane for the work of the ministry, besithethile ngayiso. So i-Great Commission, bathandekayo, kumele yenzeke i-Great Commission. Yiyona yona nto le nto ongahambisi iindaba ezilungileyo. Amen. Yona yona nto esiyithunyiweyo. So ke uthi uPaul apha kule ndawo sifunde kuyo, uthi we are the fellow workers entsimini kaThixo. Nina niyintsimi, nina niyi-building, nisisakhiwo. So uPaul uthi ku-verse 10, uthi as a wise master builder, njengomakhi osisilumko, ndibeke isiseko esinguKristu, because bonke abantu aba-buildayo ebandleni, kukhona abantu abazi-builders. Sonke singabazalwane, siya-contributa ekwakhiweni kwebandla through izibabalo uThixo asiphe zona. Abanye bangabaprofeti, abanye bayathandaza, abanye bayinesipho sokuphilisa, abanye banesipho sokuprofeta, abanye banesipho semisebenzi yamandla. Wonke umntu uya-contributa ekwakhiweni komzimba, kodwa ayisithi sonke that qualify to be the builders. We can all contribute and participate. in building the work of the Lord, but we are not all builders. That's why uPaul kuverse 9 and we are co-laborers, we are co-workers in the field of God, because we can all work, but not all of us, we are builders. Then xa ufika kuverse number 10 uthi, "I, Paul, according to the grace upon my life, I built like a wise master builder." Kuthi uPaul was something that more than a worker. He was something more than a laborer. He was a builder, and nalapha ekubeni yi-builder uthi he is a wise master builder. E-master builders ngabantu esibadingayo emsebenzini kaThixo, abantu who will build abazalwane in all the aspects zobomi babo, sibaprepare, siba-equipe for their own purpose, for their own work of ministry. Singabi nama-members, singabi namarhamente awusindiselwanga uba uzofundraise ecaweni. Ayo-goal kaThixo. Ungayenza loo nto, but that is not the ultimate goal. Awusindiselwanga uba uzoxhasa i-building project yasecaweni. Awusindiselwanga uba ube nguchairman. Kuright uba nguchairman enkonzweni yakho, ziiduty zasenkonzweni, ikhona intsikelelo yaloo nto, but akupheleli apho. Yintoni oyinikiweyo? Yintoni uThixo akunike yona? Ikhona le nto kwasesizalweni sakho. Jeremaya, ungekabikho ndakubumba, ndakubekela bucala ubobe ngumprofethi wentlanga. Akekho umntu oze apha uzosapota umfundisi, akekho umntu oze apha uzosapota abamisithethe. Wonke umntu, there is something divine phezu kwempilo yakhe. There is a purpose that he needs to execute usaphila apha emhlabeni, and nasefika ezulwini, xa sifika ezulwini uzokuzwa uba yini le nto wayenza na, uba wayenza ngokwale ndlela wawuthunywe ngayo, because it's not about wenza, senza in obedience, senza in obedience. There is a pattern. Singaba ngabavangeli soyi-two, but singenzi ngokufanayo. Singaba zii-worshippers soyi-two, but singenzi ngokufanayo. Umntu wenza ngokwepattern, ngokwe-architect uThixo omnikeze yona. It's not about ukwenza, but after wenzile, wenza ngale ndlela. Uthi uJesu ethandaza, "Intando yakho mayenziwe njengokuba isenziwe emazulwini." So senza njengoba usenziwe emazulwini. Utobhala kumaHebhere, "Lo, I come as it is written in the volume of the book." It's not about ukwenza. Le nto yenzayo kuthiwa yenze ngale ndlela, le ndlela owenza ngayo kuthiwa yenza ngayo. It's not about ukwenza, but senza in obedience, senza in obedience. Singabathi siyafana, kodwa into esinikiwe ayifani, iformula ayifani, ipattern ayifani. So njengoba ulapha nje, ikhona into izulu elakubizela yona. Ngeke awaste uThixo alande wena kanti umlandela uzonike. Ngeke awaste uThixo alande wena kanti uzoba nguchairman qha, uma kubiza imeeting zabantu abatsha kuphele lapho. There is something supernatural uThixo akudizayine yona. There is something extraordinary uThixo akudalele yona, and njengoba sikhonza kumele uyithole loo nto. Xa sewuyithole kumele uyigocwele, ngoba ugcobo uThixo akaliwaste, ulikhuphele ukusebenza. Kumele usebenze so that ugcobo luvele. We are all the workers, sonke siyacontributa, but abantu abasincedayo nabasileadayo ngabantu abafana noPaul, abasi-wise. We need more wise master builders, more than preachers, more than apostles, more than the bishop, but you must be a wise master builder. UPaul, enye yezinto yamqualifyayo to be a wise master builder, ithi iBhayibhile uPaul wathathwa, waqila, wasiwa kwelesithathu izulu. Wanikezwa iscope, wanikezwa ipattern, wanikezwa i-architect uba ibandla lakhiwa kanjani. NokuPaul zange ahambe naye uYesu. Ngexesha uYesu ehamba emhlabeni wayengekho uPaul. Ngexesha uYesu esehla senyuka kwizitrato zaseGalili, edabile eSamariya, ehamba eJerusalema, uPaul wayengekho, wayethuthisa abazalwane, wayesisigebenga uPaul. Wasindiswa uPaul emveni koba uYesu efile. Ithi iBhayibhile wathi hamba ephethe ilayisensi yokuthuthisa abazalwane, wafika emathafeni eseDamasko, washaywa ngumbane. Ngoba to be a builder, abantu abazoba zii-builders babanekelwe, bashaywe ngumbane. They are selfless, they are broken. You must be broken so that as uyibuilder ungayuzi abantu bakaThixo, ufuna imali zabantu, uxhaphaza abantu egameni lokuyinkokheli yabo. Kumele ushaywe ngumbane so that you deny yourself, so that ufe kuwe, uphile uChrist apha kuwe. That's why uPaul esithi ayindim ophilayo, it is no longer I that is living, lest Christ, uChrist ophila ngaphakathi kwam. Uphathe umsebenzi kaThixo kodwa kusaphila wena. Akuphila wena, uyawufuna imali ebantwini, uyawuqala inkongozelo ebantwini ngoba usaphila. Kodwa xa ufile, indlala ikunyakazisi, ujonge imandate noba uyalamba, awuyithethe ebantwini indlala yakho, uyithetha kulo ubizileyo. Noba uyahlupheka, noba uyatshutshiswa ngabantu, ukutshutshiswa kwakho awumisi ngamapulpiti, kunabo ubizileyo, iingxaki zakho zithetha kuyo. UPaul wahlangana naye, wabonana noKristu, wathi sekebonene naye wathathwa uPaul wasiwa kwelesithathu izulu. Ebazalwane, ayifile. Siphazamisa the kingdom of God until the kingdom of God arise in Mount Davis. Usathane uzozenzela until the kingdom of God take place in Mount Davis. Usathane uzozenzela. But iBhayibhile kuJohn, from the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, but the violent take it by force. Sengathi uMoya angaphela umoya we-violence, umoya we-violence, spirit. Udala uSathane isa, udala uSathane ehlele esangweni, makasuke esangweni uSathane. Makasuke ngethini uSathane, makuhlale uThixo. May the church arise. My Jesus. May the Spirit of God rest upon you so that you arise and take your position. You will arise and assume your position as a kingdom ambassador, as a kingdom envoy, as a kingdom representative. May you arise. Shalom. Ilamasata. Masibe siyathandaza. Sengathi sonke singababa bomoya. Ukuthi.